OPA ta e organisashon, anto nos ta un komishon di OPA, anto manera nos nòmber ta Huntu Kontra Soledat, nos a ripará ku na OPA tin hopi miembro ku nunka ta asistí na e aktividatnan, anto foral e personanan ku ta 80 plus, tin komo 300 i piko persona 80 plus na OPA ku no ta asistí na aktividatnan, anto lokual ku nos a hasi pa kuminsá ta wak kua ta e miembronan 80 plus ku no tin number di telefon, ku tampoko tin sèl, anto lokual ku nos a hasi ta bai bishitá nan, kòmbersá ku nan, puntra nan pakiko nan no ta asistí, anto si nan tin interes pa un aktividat. E ora nos ta bisa nan nos tin un aktividat di un English Tea Party, nan a e hopi leuk, pero hopi di e personanan no tin un vervoer, no, nan no tin un transporte. E ora nos a zòrg pa transporte pa nan, nos a zòrg pa nan haya nan kos dushinan rubiano, netamente rubiano. Anto mi mester bisa ku maske ku e tempu no a kooperá, pasobra awa a basha, hopi miembro dor di esei nan tabata tin miedu di bin. Asina mes e miembronan ku a bin, nan ta pasando bòl. I nos ta hopi kontento ku nos por a logra pone un sonrisa riba kara di e damas i kabayerosnan aki di 80 plus ku si bo no hasi nada pa nan, nan ta keda nan so den kas. Awor kinan nos a invitá e damas i kabayerosnan ku ta miembro di OPA di 80 plus ku no tabata tin sèl i telefòn na kas i nos ta bai sigui organisá evento no solamente pa e grupo aki pero pa amplia e grupo. Esaki ta manera un pilot project ku pa nos wak kon e ta e akohida ta. Anto manera ku meneer mes por ripará e akohida ta hopi bon, anto nos ta bai sigui sigur ku si. Pasobra e miembronan ku ta den e komishon ta poko damas hopi entusiasmá, nos tur ta profeshonalnan ku ta penshoná i maske ku nos ta 60, 65, 70 pluses, nos ta ainda i tanten ku nos por yuda otro nos lo hasié. Tawata tin mas o menos 50, anto nos ta e komishon ta konsistí di nuebe persona, anto nos a parti e 50 miembronan aki, anto nos a bai bishitá nan, wak manera mi a bisa kaba wak hey e situashon, anto mi ta kontento ku mi mester bisa ku nan tabata hopi kontento di wak nos, nan a nan a habri porta pa nos drenta kòmbersá ku nan i ata mayoria sinta aki nan awe.